Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in. Amen. Dawtmi u le nau hna, nini kan Pathian bia nih a kan chimhmi thlarau nunnak, thlarau fimnak kong tlawmpal te kan i ruah ṭhan hna lai. Nini kan nubupi nih Baibal ah a kan pekmi cu Mark a ngan panga a hme pakhat i pakul tiang khi a si i mah khan khi kan Bawipa nih khuavang neimi pa a damternak kong a si. Mah khuavang neimi pa kha nini Baibal nih kan zoh bantukin amah um chung vialte mah hmun le ram thlam hmun kha hohmanh an pal ngam lo. Amah kha a kut a ke an ṭem nain a chah dih tawn hna i chungkhar u le nau nu le pa vialte lungrethei in a chiah tawn hna. Nain kan Bawipa Jesuh a pal pah timi kha a theih tikah mah pa nih khan kan Bawipa Jesuh cu lei ah a tli i a hmai ka ah khan a khuk aa bil i a hme pasarih ah kan zoh tikah fakpi in a au i Cungnung bik Pathian Fapa Jesuh zeidah na ka duhnak a um? Zei kan ti hnga? Dan cu ka tatsawr hlah tiah a au kha kan hmuh. Cutikah kan Bawipa Jesuh nih amah kha a ṭhawl lai timi kha a theih tikah amah nih khan bawmhnak a hal. Mah lioah khan khattelei kam ah vok runpi an tlonlen ko kha kan Bawipa Jesuh nih a hmuh ve. Cutikah khuavang nih khan na kan chuah si ahcun hi vok runpi hna lakah khin kan kalter hram ko tiah a nawl. Cutikah kan Bawipa Jesuh nih kalnak nawl a pek hna. Nain a cang ti si ahcun an kal tikah an i cu khuavang an si bantukin vok runpi ah an lut tikah vok runpi cu an tlik i chengpalang in rili ah an i paih i an thi dih. Mah hmutu hna kha vok khaltu hna kha an tli i khuapi chungah thil sining kong kha an va chimh hna. Khi khuapi mipi cu an rak tli i hlan ah mihrut si tawnmi khuachia nih a tlaihmi pa kha lungfim ngai in a ṭhu kha an hmuh. I thil sining an hmuh tikah khuami nih zeidah an ti? Kan Bawipa Jesuh kha hi hmun in kal ko tiah an khuanram an pawngkam in chuahnak dih ah an nawl timi kha kan hmuh. Hika hin thil pahnih a cangmi cu kan Bawipa Jesuh nih mipa kha a tlanh i a khamh i a chung i hnahnawhnak a petu khuavang kha a ṭhawl. Khi tikah mipa cu a dam. Na khuavang kha a chuak i vok runpi chungah a lut tikah vok cu an tli i chengpalang in ti chungah an i paih tikah an thi dih. Khi tikah vok khaltu hna khuachung kal tikah mipi an chimh tikah an ra tikah mipi nih khuami nih kan Bawipa Jesuh kha an pawngkam i chuah dingah an nawl. I hika hi fimnak pakhat a ummi cu voi tampi bia le hla hi kan theih tikah zeitindah kan theih i thawngthanhtu nih zeidah a chim timi khi ngaih hmasa loin ṭha tein tuaktan hmasa loin kanmah nih an chimmi paoh kha kan zumh sual si ahcun ṭihnung i khana khuami hna bantukin kannih cu kan Bawipa Jesuh a ṭhawlmi a kaltermi kan si kho men. Voidang ah kan Bawipa Jesuh nih damnak a pek tikah. khuami ram i an i lawm. Tutan cu an i lawm lo. Cucaah mah vokhaltu hna nih thawng an thanh tikah mipa a damnak kong thawngṭha kha chim lo i vokrun vialte ti ah an tlai an thihnak kong kha a chimh hna tikah kan Bawipa Jesuh nih mi pakhat kha a tlanh i a khamh i damnak an a pek. An khuami mi pakhat kha damnak a pek tikah zeitluk in dah chungkhat an i lawm lai, zeitluk in dah a dammi pa zong ai lawm lai i zeitluk in dah retheih a tuar tawnmi innpa chakthlang vialte an i lawm lai timi khi thawng a thanhtu nih a chim lo tikah vok a thihnak kong lawng kha a chimh tikah lawmhnak neih ding khi neih ti loin ngaihchiatnak tu kha an neih i kan Bawipa Jesuh tu kha an ṭhawlmi a si. Cucaah pakhatnak ah tu ka chim cia bantuk i thawng mi pakhat nih bia a kan chimh tikah thawngpang kan chimh tikah hihi zeitindah a chim biatak hi a ningpi a chim maw amah le koih maw a chim timi khi biatak tein tuaktan a haumi a si. Cu lo si ahcun amah duhnak le a koihmi bia khi kan zumh sual lai i kannih zong kan sin i kan Bawipa Jesuh Khrih a ṭhawlmi kan si kho men. A pahnihnak ah nini a dammi pa kha kan Bawipa Jesuh nih zeihmanh chim hlah a ti ko nain amah nih a damnak kong kha mi vialte a chimh hna tikah khatalei ah tampi nih lawmhnak kha an nei ve. Nini kanmah kan nunnak zongah kan theih dingmi cu bia hi pawngkam sinah kan chim tikah kanmah zong bia khi a nipi in zohthiam i thil sining khi a nipi in zohthiam in khatalei ah thawngṭha kan chim hi thil pakhat an cang tikah caan caan ah atu bantuk i thil kha pahnih pathum pehzulh in an cang tikah pawngkam hna damnak a pemi lawmhnak a pemi damnak a pemi thawngṭha kha kan chimh khawh hna a hau. Cu khawh in nini thil kan zoh tikah voksa tampi an thi kho men ko. Nai vok tampi hna nakin minung pakhat nunnak a sunglawi deuh timi zong khi kan theih tawn ding a si. Nini thawngthanhtu hna nih vok tampi an thih kha an lungfah bia lawng kha an chim tikah khuami cu a lettalam i an pom i lawmh ding kha lawmh thiam loin ngaihchiatnak an i lak i khamhtu Jesuh tu kha an ṭhawl. Kanmah zong nitinte kan nunnak ah nini pulpit in thawngṭha bia kan chim lawng hi thawngṭha bia chimtu kan si lo. Khrihfa zumtu kan zapi te hi nitin kan nunnak ah kan hmurka in siseh, kan nunzia in siseh, kan cawlcanghnak in siseh, thawngṭha bia chimtu kan si timi khi kan hngalh awk si i cucaah kanmah zong kan nunnak i thawngṭha chimtu kan si ding si i nitin bia kan i ruahnak, bia kan chimnak i thawngṭha chimtu kan si ding si i cutikah kanmah cu zumtu kan si bantukin kan pawngkam, kan khua kan ram, kan peng kan tlang ah kan Bawipa Jesuh nih a kan umpi i damnak a kan pek khawhnak ding caah kannih cu thil sining khi a ni te hmuh thiam i pawngkam caah khamhtu Jesuh a sawmtu kan si ding khi kan i zuam awk si. Cucaah dawtmi Khrihfa hna, nini thawngṭha bia kan theihnak in thlarau lei ah siseh, fimnak lei ah siseh, fimnak i lak u silaw thil a cangmi vialte ah Khamhtu Jesuh i ke nih a hmu thiammi, Khamhtu Jesuh i kut nih a hmu thiammi, kan pawngkam ah kan Bawipa Jesuh a sawm khomi kan si i Khamhtu Jesuh nih umpimi damnak a pekmi khualaram miphun kan si khawhnak ding caah i zuam u si ti kan sawm hna. Radio Veritas Asia, Hakha in caan hmannak.